Ntuj, thaum ub ces lub ntuj tsim lub teb xeeb os, ua cas tsim tau ob niam txiv Hmoob los ua neeg rau lub ntiaj teb ces niam ces niam yog huab tais khauj khuav, txiv ces txiv yog huab tais khauj khuav. Nkawd nyuam qhuav los ua neej nyob rau lub ntiaj, yug tau ib tug tub pham pham dawb dawb ces nkawd mus hlub hlub ces nkawd muab hu ua Xab Maib no. Ces nyuam qhuav txawj nkag xwb ces dab tsov hlob hlob ces dab tsov twb muab leej niam tom tuag lauj. Ces tshuav txiv huab tais khauj khuav thiab tus me tub Xab Maib nyob ces nkawd nyob nyob ces txiv huab tais khauj khuav rov mus yuav tau ib tug niam yau los los ua niam huab tais khauj khuav. Ces tus niam yau ces txiv huab tais khauj khuav ces yog cov neeg uas lus tsawg tsawg, hais lus taj taj. Ho niam huab tais khauj khuav yau ces yog cov neeg khib khib thiab cov neeg kuv kuv ke. Ces nkawd los ua neej ces niam huab tais khauj khuav los tu me tub Xab Maib tau ib xyoos ces nkawd ho yug tau ib tug me tub los thiab ces ho muab hu ua me tub Xab Lev no. Tus me Xab Lev ces yog niam yau tus ces niam yau los tu tu tu, ces Xab Maib thiab Xab Lev nkawd muaj 7 xyoo, ces nkawd niaj hnub mus kawm ntaub kawm ntawv lauj. Niam huab tais khauj khuav los khwv rau lub khauj khuav ces nkawd mus khwv khwv kawm ntaub kawm ntawv ces tau 3 xyoos, ces nkawd rov qab los ces nkawd yuav tiav hluas ces niam huab tais khauj khuav hais li no: Me Xab Maib thiab Xab Lev, neb mus kawm ntaub kawm ntawv, kuv muab neb ib leeg 100 txiaj, ib leeg 100 kis rau neb mus kawm ntaub kawm ntawv. Hmo no neb phav ntaub phav ntawv neb rov qab los no, kuv sim ua hmo rau neb noj tag, kuv txhiaj teeb meem rau neb txhais saib yog leej twg yog tus kawm txawj kawm ntse dua. Xab Maib thiab Xab Lev nkawd hais tias, Ua li tiag niam. Ces niam ua zom zeeg hmo rau me Xab Maib thiab Xab Lev nkawd noj tag nrho ces niam ntxuav twm ntxuav tag ntshaig mov cia tag ces leej niam rub rooj zog rau ntawd ces muab daim ntawv los pua kiag rau, taws lub teeb looj teeb tsav los tso plhuav rau. Hu Xab Maib thiab Xab Lev nkawd los zaum ces niam hais li no, Kuv txhiaj teeb meem neb txhais yom. Nkawd tias, Ces leej niam hais tias, Mam maib yuj npuam xum, nyeej yuj npuam nyab, npaj yam khaub, yam kis meev tham hais, npaj khawb khiam yam xib meev tham npab, tag npuam fas khuam phauj, mej pes cev rau, thaj npuam fas khuam mej, mej pes cev no. Koj sim txhais saib Xab Lev, koj yog tus kuv yug. Xab Lev niam hais li no ces Xab Lev hais tias, Niam yuav txhais los txhais tiag. Kuv niam hais tias kuv niam khwv tau peb hub nyiaj, kuv txiv khwv tau peb hub kub, kuv yuav siv los siv ywj siab, kuv yuav ua khib khib khub khub no xwb. Niam hais li ntawd xwb. Xab Maib, koj sim ho txhais saib. Xab Maib hais tias, Niam yuav txhais lus Hmoob los txhais lus Mab lus Suav? Txhais lus Hmoob hos. Kuv niam hais tias txiv ntoo ces nyob chaw siab, nyiaj txiag ces nyob tsiv kev. Thaum tshaib plab ces xav noj tas ib tsum mov, thaum qau tawv ces xav tsoob tas ib zaug. Yog tsis mloog niam lus ces yeej tub nkeeg, tsis mloog txiv lus ces tub sab. Niam hais li no xwb. Ces leej niam ua twj ywm rau nruab siab hais tias, Ab, cas txiv tus tub Xab Maib yuav txhais tau yog, hais kuv tus yuav txhais tsis yog. Niam ua siab ntev rov qab muab ib leeg 300 txiaj 300 kis rau nyuj hli 15 lub 11 hli ntuj ces Xab Maib nkawd, Xab Lev nkawd yuav rov mus kawm ntaub kawm ntawv ces niam tu ris tu tsho rau nkawd tej hnab ces yuav ntaub yuav ntawv rau nkawd, khwv mov noj nyiaj txiag rau nkawd ib leeg 300 kis txiaj npib txiaj hob ces nkawd rov qab mus kawm ntaub kawm ntawv ces mus 7 xyoo lauj. Ces nkawd mus kawm ntawv tau xya xyoo ces txawj ntaub txawj ntawv, xab maib los tiav hluas qas ntsug hwj tswv ntsuab xiab taub hau do cuas txiv ntswg txiv caj ntxwm siab peb nti, xab lev los tiav hluas ntsug tib tug pob ntseg cau paus nyos txiv caj ntswm luaj txiv mov me, ntiv tes ntiv taw daj tas li ncauj dai vias kav hlaub zoo txua teev kawg nkaus li. Ces nkawd kawm ntawv tau xya xyoo ces nkawd rov qab los txog, ces niam zoo zoo siab lauj. Ces niam hais li no, Xab maib, Xab Lev na, neb mus kawm ntawv tau xya xyoo, zaum no neb rov los tiav hluas ntsug, yuav yuav poj yuav sev, yog xyoo no na, es kuv ua hmo rau nej noj, tag kuv yuav txhiaj teeb meem rau neb txhais na. Nkawd hais tias, Ua li los mas niam. Ces leej niam mus ntes hlo qaib los tua lauj, ntes hlo os los tua lauj, ntes hlo npua los tua lauj, ua nqaij qaib txhiab nqaij os nqaij npua ncu, xab faj cawv tsav xwm faj cawv tom txhij txhij rau saud, niam mus muab thawj caw coj los rau txiv huab tais Khauj Khuam thiab lawv peb txiv tub los noj los haus tag ces noj mov tsau tsau noj nqaij haus cawv tas lauj, ces niam ntxuav zoj zoo tais tas. Ces leej niam hais li no, Kuv mas ob tug me nyuam na, khwv tsis khwv tso neb mus kawm ntawv. Nim no khwv ntiv tes tawm hlwv roj, ntiv taw tawm hlwv ntshav, tu neb caj npab ua ncej qab ua tog zaum, caj npab ua tog rau ncoo, ntiv tes luaj lub ceg, ntiv taw luaj lub taug, ntshai tsam neb tsis tsim txiaj. Muab neb ib leeg 300 nyiaj 300 txiaj rau neb coj mus kawm txuj kawm ci. Nim no neb kawm tiav los lawm, kuv mas khwv tshaj plaws. Niam huab tais Khauj Khuam hais tias, Tiab los tsis tau hnav, xa mov tuaj rau neb noj, tseem los tu qaib tu npua thiab ua qoob ua loo thiab, khwv tshaj plaws, kuv txhiaj teeb meem neb txhais yom. Ua li los mas. Ces leej niam thiaj hais tias, Hiab npoo koob hiab npoo koob, huam phav tes huam dias, khib him khib npiab ci tob. No ces niam tias, Xab Lev, koj sim txhais saib. Ces Xab Lev xav xav chim ces Xab Lev tias, Wb mus kawm ntawv niam muab tau 300 txiaj 300 kis rau kuv coj mus kawm ntaub kawm ntawv tau xya xyoo. Kuv ces mus khib him khib npiab khib khub khib npiab mas khaus tib tob no xwb las as. Es yog li ntawd los niam hais li ntawd. Ces Xab Maib koj txhais saib. Ces Xab Maib txhais hais tias, Kuv niam hais tias kawm khawv koob kawm khawv koob, kawm tswv yim kawm tswv yim, nqi khawv koob nqi tswv yim ib nyuag hauv qej do xwb, ntshai quav pim quav qau yuav poob. Niam hais li no. Ces leej niam saib zoj, leej niam tus tiav hluas ntsug ntshai yuav tsis tau huam nab huab tais Khauj Khuam lauj. Ces niam txawm hais rau huab tais Khauj Khuam hais tias, Koj txiv na, pw hmo ntawd ces niam txawm khwv yuav dav txiv tus tub lauj, ntshai txiv yuav tau huab tais, txiv tus yuav tau huab tais Khauj Khuam ces niam tus yuav tau cev qhev ces niam txawm hais tias, Ua cas txiv tus, koj txiv, koj tus tub es los no es tseem yuav los xuas kuv, tseem yuav los deev kuv thiab. Koj cia li sau ntaub sau ntawv rau nim no txiv huab tais tshuab kaw ntoo muab nws tua pov tseg mus na, yog koj tsis ua li no mas tsis tau. Ces leej txiv yog tus neeg ruam ruam ces ntshai ntshai poj niam ces niam huab tais Khauj Khuam yog hom niag kuv kuv ke, tsis mloog leej twg hais lauj, niag ncauj mas zij qas des rau ub rau no xwb. Ces txiv huab tais Khauj Khuam sau zoj tau ib daim ntawv hais tias, Huab tais tshuab kaw ntoo na, thaum twg kuv tus tub Xab Maib no xa ntawv tuaj txog koj ces koj cia li muab tshuab kaw ntoo txiav kom tu mus, tua kom tuag mus, tseem deev kuv poj niam, tseem los deev niam thiab tsis tsim txiaj. Ces muab ntim zoj rau hauv lub hnab ntawv foob nkaus rau ces kaj ntug plaws ces hais rau Xab Maib hais tias, Xab Maib, koj cia li xa daim ntawv no mus rau huab tais tshuab kaw ntoo na, txhob qhib saib na, mus txog huab tais tshuab kaw ntoo mam qhib saib na. No ces Xab Maib yog tus mloog mloog lus ces qaib qua qas laws xwb yog ces Xab Maib mloog txiv lus las qaib qua laws ces Xab Maib sawv tsees los ntxuav muag Tsuag tsuag tas nrho muab khau los rau ris tsho hnav pav khov kho pom kev dawb vog ces xab maib lawm. Ho xab le ces pw tib tug pab cag saum txaj tib tsis sawv li lub. Ces xab maib twb xa ntawv nrov rig mus txog ces, Huab tais Khauj, Khua tsis nyob lawm, huab tais Tshuab Kaw Ntoo tsis nyob lawm. Tshuav huab tais Tshuab Kaw Ntoo tus ntxhais nkauj ntxawm ua tsis loj tsis me, peb tus me tsw txiv plhe, tus me tsis loj tsis siab, tus me plab mog dub qas nciab lawm, tus me tsis loj tsis qias, tus me ntsej muag luag qas ntxhi ces hais tias, Xab maib, koj tuaj los? Tuaj. Koj tuaj dab tsi? Ntxawm lauj, kuv txiv sau tau ib daim ntawv kom kuv xa tuaj rau koj txiv huab tais Khauj Khua. Kuv txiv tsis nyob lawm xab maib, txiv tseem mus nim no cub xab mab nus khua lawm. Ces koj pw ntawm ko, xab maib mus zaum ntawm txaj qhuav ces nkawd sib tham sib tham ces txiv huab tais Tshuab Kaw Ntoo tus ntxhais nkauj ntxawm pua chaw rau xab maib pw ces xab maib tsaug zog lauj. Ces nws mam cev tes mus lauj xab maib daim ntawv hnab tsho coj los saib na ces sau hais tias, Ub, xab maib, niag neeg tsis ncaj tsis ncees niag deev niam, kom huab tais Tshuab Kaw Ntoo muab tua pov tseg. Ces txiv huab tais Tshuab Kaw Ntoo tus ntxhais hais tias, No ntshai luag lam ham xwb, tus tub no ntiaj teb cav hais tias txawj ntaub txawj ntawv, kawm ntaub kawm ntawv txog qhov twg puav leej ncaj puav leej zoo mas ces ho hais li, cia hws tsis pab ntshe tus no yuav tuag lauj. Ces txiv huab tais Tshuab Kaw Ntoo tus ntxhais nkauj ntxawm sau kiag tau ib daim ntawv hais tias, Huab tais Tshuab Kaw Ntoo, kuv tus tub xab maib mus kawm ntaub kawm ntawv los txog hnub no yuav yuav poj niam. Nws tuaj txog saib koj tus ntxhais nyiam no ces koj muab rau yuav, kuv ua txiv kuv mam lav. Ces tus ntxhais yog koj nyiam no ces koj yuav no huab tais, kuv tus tub xab maib, neb thiaj tau ua huab tais Khauj Khua. Ces nws sau kiag li no ces tus ntxhais hais tias, Kuv txiv tsis tau los. Ces tus ntxhais txawm muab ntsaws kiag rau lub hnab ntawv rov ntsaws rau xab maib ces ib pliag ces huab tais Tshuab Kaw Ntoo los txog. Ces ntxawm hais tias, Txiv, xab maib tuaj tiag. Xab maib nyob qhov twg? Ces nyob ntawd. Xab maib sawv los. Xab maib sawv tsees los ces huab tais Tshuab Kaw Ntoo tias, Koj tuaj dab tsi? Kuv txiv hais tias kom kuv xa tsab ntawv no tuaj rau koj xwb, tsis tau saib. Ces huab tais Tshuab Kaw Ntoo muab qhib plho saib no ces hais tias, nws tus tub yuav tuaj yuav tus ntxhais, saib tus ntxhais puas yeem. Yeem no ces yuav yuav no ces huab tais Tshuab Kaw Ntoo nug tias, Me ntxawm, koj puas yeem xab maib? Ces me ntxawm hais tias, Ub, kuv yeem xwb lauj, yog yuav xab maib mas kam kiag. Ces huab tais Tshuab Kaw Ntoo sau zoj ib daim ntawv rau xab maib nqa rov los hais tias, Koj nqa ntawv rov mus rau koj txiv huab tais Khauj Khua, nyuj hli 15 tuaj, kuv tus ntxhais yeej yeem yuav koj lawm. Hais rau huab tais Khauj Khua kom nyuj hli 15 coj xab maib rov tuaj, nws yuav tua peb tug nyuj peb tug twm peb tug npua, peb sab cib qaib peb hub caw, peb xawm tsis tis qab yuav koom dej koom cawv rov muab tus ntxhais mas muab rau xab maib coj los. Ces xab maib nqa zoj ntawd ces xab maib rov qab los txog, huab tais Khauj Khua tias, Ua cas tsis tua thiab lauj, ntshai nim no tseem yuav mus tau yuav poj niam thiab. Yog li mas cia muab xa mus rau huab tais Av Ci mas thiaj muab hlawv xwb, thiab hmoov yuav sib nkawd. Ces hmo ntawd niam huab tais Khauj Khua mas ua lim ua lob kom huab tais cia li sau daim ntawv lauj, xa kom mus rau huab tais Av Ci muab hlawv ces sau kiag tau. Tag kis ces sau kiag hais tias, Huab tais Av Ci na, kuv tus tub no deev niam mas tsis tsim txiaj. Tuaj txog neb mas neb cia li muab hlawv kiag rau hauv qhov txos Av Ci xwb. Ces sau tau daim ntawv rau xab maib ces, Tag kis koj xa daim ntawv no mus rau huab tais Av Ci na. Ces xab maib txais nkaus tau ces kaj ntug ces xab maib niam hais tias, Cia mam li mus muab nyiaj rau xab lev mus yuav ib lub tsheb los rau xab maib caij thiaj sai. Niam muab kiag tau 300 txiaj ci laus rau xab lev, tsa kiag xab lev sawv ntxov tsees lawm qaib qua lawm kom kav tsij mus yuav tsheb xab lev lawm ces xab lev lawm ntev ntev ntuj kaj caij yuav tav su tsis los ces Xab Maib hais tias, Niam thiab txiv, tav no tsis pom Xab Liv los ces tsis tau tsheb ces tav caij kuv yuav xa ntawv ces kuv yuav mus lauj. Tam no luag huab tais hlawv av ci luag tuaj hlawv lawm. Ces Xab Maib mam xa ntawv tuaj txog tom kev na ntuj, Xab Liv dhia tib tug me plaub hau ntxhov qa hnyo, tus me tshaib tshaib plab ho tus me tso paus twb tsis nto li lauj. Los txog tias, Ua cas koj tsis yuav tsheb los rau kuv caij xa ntawv? Kuv twb muab niam thiab txiv nkawd cov nyiaj kwv npiab poob tag. Nkawd yuav cem koj lauj, koj tsis tsim txiaj. Tij laug Xab Maib lauj, ntshai kuv niam kuv txiv yuav cem kuv ces koj muab daim ntawv rau kuv xa tso thiaj tsis cem kuv lauj. Ces Xab Maib tias, Ua li lauj. Muab kiag daim ntawv rau Xab Liv xa ces Xab Liv xa ncaj qha mus txog ntua ces huab tais av ci hais tias, Koj tuaj dab tsi Xab Liv? Ob, kuv txiv sau tsab ntawv no tuaj rau neb. Huab tais av ci muab txais kiag coj los txog ntua muab saib kiag, cia hais tias kom muab hlawv niag tub no tsis tsim txiaj deev niam. Ces nkawd hais tias nyob twj ywm ntawm koj no ces tseem saib saib ntawv ces Xab Liv tsis faj, nkawd qa thawb Xab Liv nrig nphau ntsos rau hauv lub niag qhov txos liab ploog ces kub hnyiab lawm thiab lauj. Ces Xab Maib rov qab los txog, leej niam tias, Ua cas koj tseem tsis xa ntawv, koj tseem rov los thiab? Ab, kuv mus txog tom kev twb mus ntsib Xab Liv, Xab Liv tias Xab Liv muab neb cov nyiaj twv npiab poob tas, Xab Liv twb yuav tsis tau tsheb kuv caij ces ntshai neb yuav cem ces muab daim ntawv rau Xab Liv xa lawm tiag. Ces niam huab tais Khaum Khua tu siab nrho hais tias, Kuv tus tub ces mus tuag kiag tsis los zaum no lauj. Ces niam chim chim ces nyuj hli 15 ces txiv huab tais tshuab kaw ntoo xa ntaub xa ntawv tuaj hais tias kom huab tais Khauj Khua coj koj tus tub tuaj, kuv yuav tua peb tug nyuj peb tug twm qua tus ntxhais rau koj tus tub lauj. Ces Xab Liv muab nyeem tas, Xab Maib muab nyeem tas, Xab Maib tias, Yuav kom koj mus no txiv. Ces huab tais Khauj Khua tsis kam mus ces niam huab tais Khauj Khua mas chim chim os, daim niag di ncauj mas dai vias ho tsawm neeg cuag tus niag poj dab qab vaj tsib taug me rooj me tog muaj pim muaj qau li lawm. Ces huab tais Khauj Khua hais tias huab tais tsis mus no ces Xab Maib hais tias koj tsis mus ces kuv mus, ces Xab Maib nrov rig mus yuav poj niam lawm ces niam huab tais Khauj Khua hais tias koj cia li sau ib daim ntawv mus kom hais tias koj mob plab no es nws rov qab los es koj npaj koj rab riam ntaj huab tais Khauj Khua tib ntaj rau nws kom tuag kiag no ces kuv txawm nrog koj ua neej ntag, kuv txawm nrog koj nyob ntxiv ntxhua koj. Yog tias koj tua tsis tau koj tus tub ces kuv yuav tsis yuav koj. Ces huab tais Khauj Khua los yog cov nyuag neeg ruam ruam ces hais lus tsawg tsawg ces niam huab tais Khauj Khua ua ncauj qhia qhia ces txiv huab tais sau kiag tau ib daim ntawv rau tub mab tub qhe xa kiag tuaj rau Xab Maib hais tias Xab Maib lauj, koj tsis rov qab los ces kuv mob mob plab kuv yuav tuag koj tsis pom kuv lauj. Ces tab tom mus txog ces huab tais tshuab kaw ntoo haj tseem tua peb tug nyuj peb tug twm, vom peb sab cib qaib, peb hub caw tsis tig, peb xaws tsis tig qab ces tab tom los zaum txhij xwb ces cev ntawv rau ces Xab Maib muab txais loo saib ces, cia hais li ntawd ces Ntxawm nthos nkaus daim ntawv los saib ces Ntxawm hais tias Xab Maib, koj tsis tham mus na, thaum twg kuv nrog koj mus mas wb mam mus. Koj saib thaum ub koj txiv sau daim ntawv no yog daim no lawm, tuaj hais tias yog koj deev niam muab koj tua no lawm es kuv txiv muab koj tua no, tiam sis kuv nyiam nyiam koj, kuv paub tias koj yog tus neeg ncaj neeg ncees, kuv pab koj es kuv lam sau ntawv rau koj es kuv txiv thiaj muab koj, rau koj yuav xwb, koj txhob rawm mus. Ces Xab Maib hlub txiv heev ces Xab Maib hais tias, kuv hlub kuv txiv nyaj yuav tsis muaj, cia kuv mus hu kuv niam es nkauj hnub thiab nraug hli ntuj niam teb txias, yog kuv mus kuv txiv yuav tua kuv tiag tiag no los kom kuv mus kom yuav txog kom kuv txiv tuag mus, ho yog kuv txiv tsis tua kuv no kuv mus xyuas ib pliag tso. Ces Xab Maib thiaj tawm plaws nraum zoov hu lub ntuj hais tias ntuj niam thiab teb txias, av niam nug nkauj hnub txiv nraug hli, yog kuv niam siab dawb siab zoo no npaum no kuv mus, yog kuv txiv yuav tua kuv kom kuv mus kom txog kom kuv txiv tuag mus, ho yog kuv txiv tsis tua kuv, kuv mus kom txog kom kuv txiv zoo. Ces Xab Maib cia li los lauj. Xab Maib los los ces ces xab maib los txog nraum zoov ces leej txiv haj tseem ntsaj ntsaj ces ua cas txog ntua nraum zoov ces xab maib tias, Niam, thaum kuv mus txiv twb tsis mob ne, ua cas kuv mus lawm txiv ho mob? Koj lawm ces koj txiv mob mob, koj txiv twb yuav tuag no ces txiv ntsiag lawm ces nws niam hais tias, Zaum no mas leej txiv yuav tib ntaj ua nws tu nrho ntsia saib os, txiv yuav tua txiv tus tub zoo li cas. Ua ciav xab maib nkag nplho mus rau hauv txaj no ces tsis hnov tua. Xab maib tias, Txiv, txiv! Cas tsis teb, txiv tsis teb. Xab maib mus xyuas na has ces xab maib txiv twb xev kaum yau thaum twg twb tuag lawm. Tshuav cov niag mos ntsuab twb yuav ua mov nplaum rau ces xab maib hais tias, Niam, cas koj tsis saib kuv txiv, kuv txiv twb tuag thaum twg os? Leej niam saib zoj ces tsis tua ces leej niam mam khiav khiav los. Nim no xyuas na ces leej txiv twb tuag thaum twg ces chim chim niam huab tais khauj khuav siab ces tsa hlo suab quaj nrov nrov ces dim ib niag paus nrov twb no ces lub niag hlwv ris tawg tag nrho ho ncho ib niag twv pa cua hlawv tshuaj nram qhov cos xwb ces, txiv huab tais khauj khuav tuag ces xab maib muab pam tsuag tsuag tas, xab maib sau ntawv rau hauv theev ntawv hais tias huab tais khauj khuav tuag ces lwm hnub muab tus me tub xab maib los ua huab tais khauj khuav no ces rov qab loo lawm ces xab maib rov mus tos poj niam ces muab huab tais khauj khuav faus tag rov mus tos poj niam lawm. Ces mus tos tau poj niam ces mus koom dej koom cawv tau peb hnub peb hmo tas rov los ces coj poj niam los ces los liaj huab tais khauj khuav, liaj tus twg los tsis tau, liaj tus twg los tsis tau. Mus muab huab tais khauj khuav phau ntawv coj los saib, ua ciav sau tseg hais tias cia rau tus tub xab maib ua no ces me nais npab toj xeem me laj mej pej xeem tuaj muab xab maib tsa ua huab tais khauj khuav thiab lauj. Ces niam huab tais chim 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 ces niam huab tais cia li ua nkauj fa khiav mus rau tom niam dab laug lauj. Ces tom niam dab laug ces yog niam dab laug Liv Nyug os. Tus niag kaus yog kaus noog ho niag pob ntseg miv, niag qhov muag miv, taw yog taw noog. Tus niag taub hau luaj hub liab, qhov muag luaj tais phiab, tus niag yuav ruam tsis ruam, yuav ntse tsis ntse, ob tog qhwv ob tog qhe lawm. Ces niam huab tais khauj khuav khiav los mus txog ces txawm mus hais tias, Dab laug lauj, ua cas kuv niam mus tu huab tais khauj khuav tus tub thiab kuv tus, kuv coj mus kawm ntaub kawm ntawv los kuv xeem li cas los kuv tus tub tsis txawj ntaub txawj ntawv, xeem li cas los txiv tus txawj xwb. Ces no ntshai txiv tus yuav tau huab tais khauj khuav chim chim kuv, kuv kom txiv sau ntawv coj mus rau huab tais Tshab Kaw Ntoo muab tua no los kuj tseem tsis tua, tseem yuav poj niam, kom muab sau ntawv xa mus rau nim no huab tais Ab Ci muab hlawv no los tseem tsis mus, tseem muaj nyiaj rau kuv tus tub coj mus yuav tsheb rau caij mus no, kuv tus tub tseem mus twv npiab poob tas lawm, Xab Lev tseem mus raug, muab ntawv rau Xab Lev xa, Xab Lev tseem mus raug tuag. Ces rov los txog ces nws mus yuav poj niam, kuv kom leej txiv muab tua pov tseg sau ntawv mus txiv huab tais khauj khuav. Nim no ces Xab Maib rov qab los muab tua pov tseg no los Xab Maib los txog txiv twb tuag txiv lawm. Ces nim chim chim kuv, kuv quaj, kuv dim ib niag paus hlwv ris tawg tag nrho ncho lug cuag hlawv tshuaj ntawm qhov cos. Xab Maib tseem tau poj niam los ua huab tais khauj khuav lawm tiag tiag, chim kuv npaum no kuv thiaj khiav tuaj, koj dab laug koj yuav pab li cas lauj? Ces niag nyam Liv Nyug lawm, ces niag dab laug Liv Nyug tsis tias yog cov ncaj ncaj yuav hais tias, niam huab tais khauj khuav ua cas txawm yog txiv tus los koj tus, koj tus los txiv tus, tus tod txawm ua huab tais los yog koj tus tub los koj mus tau zoo los sav, tsis xa ncaj ncaj no cov tsis tsa cai ces luag hais no. Niag dab laug nyam Liv Nyug mas tsa tsa nkauj muam cai lauj, ces txawm hais li no, kuv yuav muaj ib ntsug luam mus ua luam lawm hiav txwv los no ces nws cia li sau ntawv kiag tuaj hais rau Xab Maib hais tias, Xab Maib, koj cia li tuaj wb mus ua luam nawb. Nim no nyiaj txiag dab tsi koj tsis txhob npaj, Nim no koj cia li npaj, cia li tuaj xwb. Ces Xab Maib hais tias, Ntshai, tsis mus los tsis tag, dab laug hu ces dab laug yog hom nws phem phem ces Xab Maib hais rau Xab Maib poj niam hais tias, Ntxawm, sau daim ntawv no ua puav pheej tseg, muab ntxiv nplhaib kub no puav pheej cia, muab rab moj khem no ua puav pheej cia os. Kuv mus, yog kuv mus ib xyoos thiab peb xyoos thiab peb hlis thiab 13 hnub kuv rov los txog, wb mas thiaj tau ua niam txiv os. Mus yog ib xyoos thiab peb xyoos thiab peb hlis 13 hnub yog los tsis txog ces koj rov qab mus nrog koj txiv huab tais Tshuab Kaw Ntoo nyob nawb ntxawm nawb. Ces txawm los quaj quaj, Xab Maib los quaj quaj ces nkawd sib nco heev ces Xab Maib cia li tuaj lawm lauj. Tuaj ces tuaj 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 tuaj, nim no mus txog ces dab laug Liv Nyug hais tias, Xab Maib, koj tuaj los? Kuv tuaj lawm, muaj num dab tsi? Muaj ib ntsug luam zoo ua kawg nyob hiav txwv, koj pab wb mus ua. Koj txhob nqa dab tsi, kuv npaj nyiaj kiag xwb. Xab Maib tias, Dab laug, kuv yeej tsis npaj dab tsi kiag ntag. Ces ob tug ces hlo rau nkoj ces thiaj txhuv os. Thaum ntej ces nim no ob tug tuaj mus lauj, ib hnub os noj peb pluag, ntev mus mov noj tas ces ib hnub noj ib pluag, ua ua xya hnub mam noj ib pluag. Ces Xab Maib tshaib tshaib lauj, Xab Maib hais tias, Dab laug, mov noj tag koj tshuav dab tsi zaum no wb mus tsis dhau hiav txwv, tshuav txiv mos phob xwb, muab ib lub pub kuv noj. Dab laug hais tias, Yuav kom muab lub txiv mos phob no pub koj noj mas kuv cia yug siav, tab sis dawj koj ib lub qhov muag rau kuv no ces kam. Ces Xab Maib hais tias, Zaum no yus ua huab tais khauj khuas ces yuav tau dawj lub qhov muag rau lauj. Tag txoj yawg los xij, dawj kiag ib sab ces rau. Dab laug Liv Nyug muab kiag ib lub los rau Xab Maib noj, noj tag nrho thiab. Ces mus tau xya hnub tshaib dhau, Dab laug, kuv tshuav. Dab laug hais tias, Tshuav ib lub nkaus xwb, yog koj dawj koj lub qhov muag thib ob rau kuv ces kam. Ces Xab Maib hais tias, Dawj los dawj lauj, tav no ciaj los tuag los tseg lauj. Ces Xab Maib dawj kiag lub qhov muag thib ob ces loo rau thiab ces muab txiv mos phob rau Xab Maib noj tag nrho ces dab laug nyooj qaws rho hlo saw hlau nrov ziag hauv phav los txog ntua muab Xab Maib xauv tes kiag khi cab loo mus rau tim ntug hiav txwv ces muab com rau ntawm pob ntoo ces dab laug nyooj qaws hais tias, Xab Maib lauj, zaum no koj tuag tiag tiag, kuv yuav rov mus yuav koj tus poj niam zoo zoo nkauj kwv huab tais Tshuab Kaw Ntoo tus ntxhais nkauj ntxawm, kuv mus ua huab tais khauj khuas koj tus nyuag neeg no mas tuag zaum no. Ces dab laug Liv Nyug rov los lawm ces Xab Maib quaj lawm. Ces Xab Maib quaj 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 tau peb hnub peb hmo ces kub kub Yawm Saub pob ntseg ua cas ntiaj teb suab quaj suab qw yuav ntxeeg pes ntug ntaiv ntuj qeeg pes nkaws lauj. Xab Maib yeej yog huab tais khauj khuas ces no Yawm Saub hais tias, Mos Ntsuab, ua cas ntiaj teb yuav quaj yuav qw ntseeg pes nkaws ntaiv ntuj qeeg nkaws no, koj sim mus xyuas saib xwm txheej dab tsi. Ces Mos Ntsuab thiaj li ya ya tuaj ces Mos Ntsuab tuaj txog ces nim no Mos Ntsuab thiaj li mus xyuas xyuas na ces pom tug niag loj loj ho liab qab tsuas ces Mos Ntsuab saib, Mos Ntsuab mus ua qe rau ua mov nplaum rau Xab Maib tias, Mos Ntsuab, kuv twb tsis tau tuag koj tsis txhob mov nplaum rau kuv. Ces Mos Ntsuab tias, Ua cas tus neeg no cia rov mus hais rau Yawm Saub cas leej twg muab tsim lauj. Ces Mos Ntsuab ya rov mus txog qaum ntuj ces Yawm Saub hais tias, Koj mus saib yog dab tsi ntiaj teb yuav ua ncha ntws ntaiv ntuj ntseeg nkaus. Xyov koj cia li muab ib yam tsom tsom hauv koj tso leej twg mus ua neeg rau ntiaj teb. Nim no muab qhov muag dawj tas muab khi rau tim ntug dej, zaum tib pob quaj xwb kuv twb yuav ua mov nplaum rau nws thov thov ces kuv cia li los lawm. Ces Yawm Saub xav xav ces Yawm Saub thiaj li muab yeeb yaj tsom tsom kiag tuaj mus na tub. Ua ciav yog Xab Maib os, luag muab khi saw hlau ho muab qhov muag kaus tas, luag muab ris muab tsho hle tas cia ziab tshav lauj. Ces Yawm Saub coj tau ib tug nees ciab ntab ces peb npuag caj tw peb npuag caj kaum nthos nkaus rau teeb ntawd ces Yawm Saub ya kiag pem ntuj tuaj lauj. Ces Yawm Saub ya puag ntuj tib liag teb nkhiab huab ntuj niam chav liaj ntsuab ces Yawm Saub tuaj tau 3 nas this tuaj txog ntua saib zoj ces yog xab maib tiag lauj. Ces Yawm Saub tsaws ntua ces Yawm Saub hais tias, Xab maib, kuv tso koj los mus ua huab tais khauj khuam rau ntiaj teb, cas leej twg yuav muab koj tsim? Ces Xab maib hais tias, Yawm Saub lauj, koj tuaj lawm ces ua koj tsaug. Nqe ib yog tias kuv txiv thiab kuv niam huab tais khauj khuam nkawd tso wb mus kawm ntawv, xav li wb mus kawm ntawv lawm tau mus tau niaj no 3 xyoos wb rov los, kuv niam txiaj teeb meem rau wb txhais. Nqe ib hais li no, mas mab yuj npuam xoom, nyeej yuj npuam nyab, npas yam khaub yam kis meev tham hais, npas khuab khiam yam xib meev tas npab, thab npuas fas khuam phoj me pes caj loj, thab npuas fas khuam me me pes caj lej. No ces kuv niam kom Xab Lev txhais ces Xab Lev txhais ces Xab Lev hais tias, kuv niam khwv tau peb hub nyiaj, kuv txiv khwv tau peb hub khub, kuv coj mus ua khib khub khib npiab khib khej no xwb. Ces mam li cia rau Xab Maib ho los txhais. Ces kuv mam los txhais hais tias, niam hais tias txiv ntoo nyob chaw siab, nyiaj txiag nyob tsiv kev, thaum tshaib plab yuav noj tas ib tsum mov, thaum qau tawv yuav tsoob tas ib zaug. Yog tsis mloog niam lus ces yeej tub nkeeg, tsis mloog txiv lus ces yeej tub sab. Nqe ib hais li no, ces niam rov qab muab tau ib leeg 300 txiaj rau wb rov qab mus kawm ntaub kawm ntawv. Wb mus tau 7 xyoo ces Xab Lev los tiav hluas, kuv los tiav hluas, wb rov qab los txog kuv niam mus tua qaib tua npua rau wb noj tag, ua nqaij ua no wb noj hmo tas ces niam rov qab kom txhiaj teeb meem wb txhais. Ces niam rov txhiaj hais tias, hiab moo koob hiab moo koob, huas phav tes huas dias, khib yim khib npeb ci taub. No ces Xab Lev txhais hais tias, kuv niam hais tias muab tau 300 txiaj 300 nyiaj rau wb coj mus kawm txuj kawm ci. Xab Lev coj mus ua khib khub khib npiab mas kros taub no xwb. Ces kuv txhais hais tias, niam hais tias, kawm tswv yim kawm tswv yim kawm khawv koob, nqi khawv koob nqi tswv yim ib nyuag hau qij dos xwb, ntshe quav piam quav qau yuav poob. Nqe ob wb txhais li no. Ces kuv niam cia li hais kom kuv txiv sau ntawv xa kuv mus rau huab tais tshuab kaw ntoo muab kuv tua, hais tias kuv niam deev kuv niam ntag. Ces kuv txiv xa ntawv mus txog, kuv xa mus txog ces kuv tseem tau mus yuav huab tais tshuab kaw ntoo tus ntxhais. Niam tsis zoo siab, niam kom kuv txiv ua ntawv xa kuv rov mus rau huab tais A Ci muab hlawv, muab nyiaj rau Xab Lev coj mus yuav tsheb kuv caij, Xab Lev tseem coj nyiaj mus twv npiab poob tas. Ces kuv mus txog tom kev muab daim ntawv rau Xab Lev xa lawm. Rov los txog ces kuv ho mus yuav poj niam, ces niam tsis zoo siab, ces niam thiaj li rov kom txiv sau ntawv los hais txiv tsab mob, kuv los txiv muab kuv tua kiag no. Kuv los txog txiv twb tuag lawm thiab, ces niam quaj quaj niam dim ib niag paus xwb, ces kuv thiaj mus yuav tau poj niam los ua huab tais khauj khuam, ces kuv niam cia li mus ua nim no nkauj fa, ces cia li mus hais dab laug Liv Nyug coj kuv tuaj tsim, dab laug Liv Nyug muab kuv qhov muag kaus tas li no, dab laug Liv Nyug muab kuv hle ris hle tsho khi ziab tshav ntuj no xwb tiag Yawm Saub. Ces Yawm Saub hais tias, muaj peb nqe no xwb los? Muaj peb nqe no xwb. Li no xwb los? Li no xwb. Ces koj nyob na, ib me ntsis yuav muaj peb tug tuaj, ib tug hu ua Me Nas no, ib tug Me Vas no, ib tug Me Npas no, koj twv li no na. Ces Yawm Saub ya plho rov qab lawm ces mus txog puag qab tsua daj qab tsua tsov, niam huab tais tsov Xab Maib niam lauj, tuag mus ua niam huab tais tsov ces huab tais tsov nyob puag qab tsua daj qab tsua tsov ces Yawm Saub nqa kiag lub daim ntawv mus poob nthav ib lub nag daj luaj nkaus lub taub nrov npluaj rau niam huab tais tsov taub hau, ntws lug ntawm qhov muag poob nthav peeb ntawv nrov nploj ntawm niam huab tais tsov xub ntiag ces niam huab tais tsov xav zoj hais tias, ho, hnub no tshav ntuj qas nrig cas poob lub naj daj los tub kuv ntsej muag tag, cas tseem ho yuav poob peeb ntawd muab coj los saib zoj hais tias, o, koj tsis sai me ntsis mus coj koj tub ces ntshai yuav tsis muaj koj tub ua qoob ua loo nyob ntiaj teb ua huab tais khauj khuais. Ntshai koj ua dab ces koj yuav tsis tau yoom tsis tau haus lauj. No ces niam huab tais tsov mas mob mob siab ces quaj tej niag zaj ces, me Vam thiab me Npas thiab me Xas na, hmo no nej cia li mus nrhiav noj nrhiav haus lawm puag hiav txwv na. Nej mus nrhiav noj nrhiav haus, yog pom tej ncig pes yeev puag tom tej mas muaj pes tsawg tus mas nej yeej meem muab ntov muab xa kom tas kom tsau tsau plab ntag. Ho yog pom tus liab qab tsua es qhov muag dig tas khi txoj saw hlau, nim no nyob ntawm ntug hiav txwv mas nej yeej meem daws coj los kom txog kuv hmo no ntuj yuav kaj ntag na. Ces tsaus ntuj qav zuag tshav ntuj lo luav ces me Vam thiab me Npas lawv tawm plwb plaws tej tus niag cuav nkhaus cees taub hau luaj huv liab, niag qhov muag luaj tais phiab, niag yuav ruam tsis ruam yuav ntse tsis ntse ob tog qhwv ob tog ple ces tuaj lawm tej tus niag luag qav zaws luaj sam nyuj os, taub hau luaj miaj loos hos, zaum qhov twg mas taub hau nraug qav zees tuaj, tuaj tuaj txog hiav txwv ces niag me Npas txawm mus pom, niag me Npas tias, o, me Xas thiab me Vam, kuv pom ib tug neeg nyob tod mas loj tsis loj, cas koj tsis xa los kom peb ua nim no tsau tas huv. Mas niam hais li no, niam hais tias yog tus khi nrees ntawm ntoo liab qab tsua ho qhov muag dig tag no ces kom txhob xa os. Ho tej ncig ywj yeev tom tej no peb muab xa no tus ntawd khi nrees no, khi nrees ho quaj quaj. Yog li mas yog tus niam hais na ces peb mus xyuas. Ces lawv los txog na, o, xab maib quaj quaj tsis pom qhov twg ces tso me Npas mam mam los ke ke xab maib xib taws, xab maib tias, kwv Npas, kuv tsis tau tuag no. Paub kuv kawg nkaus. Ces ho tso me Vam mus ke ke xib taws, kwv Vam, kuv tsis tau tuag. Ces ho tso kwv Xas mus, kwv Xas mus ke ke xib taws, kwv Xas, kwv Ntxawg, yog kuv tsis tau tuag txhob rawm noj kuv. Tus no mas yog tij laug xab maib uas niam hais lauj. Ces peb tug tsov mas niam daws hluav hlau mas rub tis rub chua tis chua ces tau hluav hlau tu tag ces ib tug ev ces ob tug tuaj ob sab ces lawv peb leeg ev xab maib ces xa xa ib tag hmo qaib yuav luag qua ces mus txog ntua niam huab tais tsov lauj. Muab tso nrov poog rau pem qhov tsua ces saib zoj ua ciav niam huab tais tsov ya ntxiag los saib yog nws tus tub xab maib mas mob siab tsis mob lauj. Quaj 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 ces coj mus rau tom qhov tsua mem toj mem av ces muab txiv huab tais tsov lub looj mem coj los naj taub kiab naj thab loo xias los ntxuav tsuag tsuag xab maib tag, ces nws ya ntxiag mus muab kiag huab tais tsov lub yeeb yaj tsom mem toj roob mem hav rau dhau daws rau xab maib ces tseem zoo tshaj xab maib ob lub ua niam ua cia lauj. Ntsia qhov twg kub hnyiab ntsia qhov twg kub hnyiab cig plaws xwb ntag lauj. Ces zoo zoo siab ces niam mam muab ntaj xis kab xaiv rau xab maib siav, muab phom xim nees muab txwv luj tes meej, muab kawm kiab muab muam coo qha rau xab maib ntoo tag ces niam mam muab nim no peeb ntawv rau xab maib tes ces niam mam muab puab tau ib tug nees ciab ntab zoo zoo nees mem toj mem av rau ces xab maib niam hais li no, hnub no koj tuaj tau peb xyoos thiab peb hlis 13 hnub hnub no lauj, niag dab laug Liv Nyug mus yuav koj tus poj niam mus yuav koj tus nyab hnub no koj cia li mus tsev kom txog tam sim no lawv tua tsiaj tua txhu, qaib npua mas quaj nrov ziv zev ho dej caw zev ho dej caw luag nqa rau ntoo ntws hnub no yuav txis rau niag dab laug Liv Nyug, koj mus kom txog tam sim no ntag na. Ces xab maib pam paws ntsos rau me nees huab cua ces ya nrov plhawv ces 3 nas this xwb ces los puag ntuj tiag liag teb hiab huab ntuj nraum ub los ces los txog ntua rau niam huab tais khauj khua tsaws nphua rau saum xab maib tsev ces xab maib nqis kiag muab nees huab cua kaw cia xab maib nqis kiag mus rau hauv tsev ces xab maib mus zaum tib thooj tsis pom poj niam ho mloog qab lawj mas poj niam quaj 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 ho luaj mas ntuas tsheej zaj ho npuaj tes tsheej tsaug hais tias, zaum no dab luj li nyuj mas yuav tau niam xab maib los ua niam huab tais khauj khuam. Ces quaj quaj ces xab maib poj niam hais tias, yog li yuav yuav los yuav, tiam sis kuv mus xyuas saib puas pom ka ces kub tso, yog ka ces kub nyob mas kuv mus qhib thiaj tau txhab kub kuv ua niam huab tais khauj khuam mas thiaj yuav kav na, ho yog tsis pom ka ces kub kuv yeej tsis yuav. Ces laj mej pej xeem hais tias ua li ntawd. Ces xab maib tus poj niam me ntxawm mas nce nce hauv los txog sooj tsev no na ntuj, ua cas xab maib zaum tib pob kaus mom coos qha ntaj xis kas xais cau nyo. Ces nws, ub, leej twg? Ces xab maib tias, o, yog kuv na ntxawm, cas koj zoo li koj no? Ces xab maib mam hle hlo ris tsho nom ris tsho tswv tas nrho ces ces yog xab maib ces ntxawm quaj quaj, koj tsis tsim los ces lawv twb yuav muab kuv yuav nej dab luj li nyuj no ces xab maib hais tias, txhob quaj, muab puav pheej los piv tso. Cev loo nphaib kub kuj yog, cev loo ntawv kuj yog, cev loo moj khem kuj yog tiag lauj. Ces xab maib hais tias, so kua muag ces so kua muag, koj nqa peeb ntawv no rov qab mus nyeem rau lawv mloog. Ces me ntxawm nthos nkaus tau peeb ntawv ces me ntxawm nqa los ces los txog ces lawv hais tias, yuav los poj? Laj mej pej xeem hais, ntxawm tias, tos kuv nyeem ntawv nej mloog tso na, muaj lus yeej mam nyeem ntag na. Dab laug Liv Nyug thiab niam huab tais Khauj Khuam mas nim zoo zoo siab lauj, zaum no mas yuav muab nws tsim kom tuag thiab lauj. Ces nim no xab maib tus poj niam hais tias, kuv nyeem ntawv nej mloog nawb. Hais txog nqe ib, xab maib thiab xab lev nkawd mus kawm ntawv zaum thib ib los txog, niam huab tais Khauj Khuam tau ua hmo rau nkawd noj tas, niam huab tais Khauj Khuam tau txhiaj teeb meem rau nkawd txhais. Zaj txhiaj teeb meem hais tias, mam maib yuj npuam xum, yuj npuam nyab, npam yam khaub yam kis mev thav haiv mas khaub khiam yam xib mev thav npab, tha ntus fas khuam phoj me pes cov rob, tha npuam hais fas khuam me me pes cov leb. No mas kom tus tub xab lev xub txhais, tus tub xab lev txhais hais tias, kuv niam khwv tau peb hub nyiaj, kuv txiv khwv tau peb hub kub, kuv yuav siv ywj kuv siab coj mus siv ywj kuv plawv. Ces ho kom tus tub xab maib los txhais, tus tub xab maib txhais hais tias, kuv niam hais tias, txiv ntoo nyob chaw siab, nyiaj txiag mas nyob tswv kev, thaum tshaib plab mas yuav noj tas ib tsu mov, thaum tus me qau tawv mas yuav tsoob tas ib zaug. Yog tsis mloog niam lus ces yeej tub nkeeg, tsis mloog txiv lus ces yeej tub sab. Niam hais li no thiab. Nqe ib na, nqe ob, niam rov muab ib leeg 300 nyiaj txiag rau nkawd, nkawd rov mus kawm ntaub kawm ntawv lawm tau 7 xyoo, rov qab los txog nkawd hlob tiav luag. Niam rov ua hmo rau lawv noj tas, tua qaib tua npua ua nqaij txhiab nqaij ncu lawv noj tag, niam mam txhiaj teeb meem rov rau nkawd txhais hais tias, hiab moo koob hiab moo koob, huam phav tes huam diam, khij khij npiab ci taub no ces kom xab lev txhais ces xab lev hais tias, kuv niam muab tau 300 nyiaj 300 txiaj mus rau wb ua khib khub khib hib khib npiab taub no xwb. Kom xab maib txhais, ces xab maib txhais hais tias, kuv niam hais tias kawm khawv koob kawm khawv koob, kawm tswv yim, nqi khawv koob nqi tswv yim, ib hau qij do xwb ntshe quav pim quav qau yuav poob. Nqe ob xab maib txhais li no. Nqe peb, niam sau ntawv rau kom coj xab maib mus rau huab tais Tshuab Kaw Ntoo tua. Niam hais tias xab maib yuav deev niam. Txiv xa ntawv mus txog tod, xab maib xa ntawv mus, xab maib tseem tau yuav poj niam. Thiab ho kom xab maib xa ntawv mus rau huab tais A Ci muab xab maib hlawv, ua cas muab nyiaj rau xab lev coj mus no yuav, ua cas tsheb los rau xab maib caij, xab lev coj nyiaj mus twv tas, ces muab ntawv rau xab lev xa mus, xab lev mus raug kub hnyiab lawm thiab. Ces niam tsis zoo siab, xab maib mus yuav poj niam, niam thiaj kom txiv sau ntawv mus lawv kom xab maib rov qab los, txiv muab xab maib tua mas niam thiaj zoo siab yuav txiv huab tais Khauj Khuam. Ho yog hais tias tsis los mas niam tsis tua tsis tau xab maib mas niam huab tais Khauj Khuam tsis yuav txiv huab tais Khauj Khuam no. Xab maib thiaj rov qab los txog no txiv twb tuag lawm, niam chim chim siab niam quaj ib pluag, dim ib niag paus cuag hlawv tshuaj nram qhov cos xwb. Ces xab maib thiaj los ua huab tais khauj khuam, niam thiaj ua nkauj fa khiav mus dua tom txiv dab laug Liv Nyug. Dab laug Liv Nyug thiaj coj xab maib tuaj mus ua luam rau hiav txwv, muab xab maib khi ziab tshav, muab xab maib qhov muag kaus tas, muab xab maib rau txim. Nim no nws thiaj yuav los mus yuav xab maib tus poj niam no. Tsab ntawv hais li no xwb, es hais no rau nej, xab maib los saud lawm kuv tsis yuav nawb. Ces niam ntawd tag nrho xwb ces niag ua niam no niam puj toog mus nkauj fa niag niam huab tais khauj khuav tus no hov, niag dab laug Liv Nyug mas no ntag ces ntshai kawg nkaus ntag lauj. Ces laj mej pej xeem nais npab toj xeem tias yog li niam huab tais xab maib koj sim mus coj xab maib los saib no, yog coj los no peb txawm ntseeg ntag. Ces me ntxawm nce kiag ntaiv rov los txog tias koj tsis mus ces lawv tsis ntseeg li no tiag. Ces xab maib muab loo ntaj xim kav xais los sia, muab phom xim nees los ris, maum txwv luj tes meev ris nrov qev ntoo muam coos qha rhau khau kiab kiag. Xab maib muab yeeb yaj tsom rau ntua ntawm qhov muag tag nrho, xab maib muab kav cev qhib kiag tau peb thawv nyiaj peb thawv kub, txiaj npib txiaj hob rau xab maib poj niam nqa lawv qab ces xab maib nrig pas khij khaj khij khaj tawm saum hoob tsev los ces ntsia qab vaj tswb taug kub hnyiab nplaim taws cig liab plwb ploog qhov txhia qhov chaw ces laj mej pej xeem hais tias tus no thiaj yog huab tais khauj khuam peb tus huab tais xab maib rov los tiag lauj no ces no niag a nyas Liv Nyug ces khiav tib tug nyuag mus nthuav sua, cov niag plaub yog plaub noog, niag qhov muag miv kaus noog dua puag tim qab tsuas ces mus zaum tid mas no tid ho. Niag niam huab tais khauj khuav ces khiav ua tus niag plwg plwg ntwg dav ruam mus zaum tom ceg ntoo no no ces niaj hnub ua puj toog mus nkauj fa, puj toog mus nkauj fa plwg plwg ntwg no tod ces xab maib thiaj li los txog ntua ces lawv hais tias laj mej pej xeem tias xab maib los ces muab rov los khi rooj nqaij rooj no no ua peb tej dej cawv no khi nkawd rov los ua niam huab tais khauj khuav los xab teb xab chaw lauj no ces no xab maib thiaj thau kiag xab maib rab riam ntaj los laij liaj los liaj tus teb los teb tus ces xab maib tus poj niam thiaj li thau peb thawv nyiaj peb thawv kub los w kiag rau lawv ces me txiaj npib txiaj hov mas me laj mej pej xeem me qaib me npua me nyuj me twm me os mas nim khaws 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 qaib mas xa xa tau qaib tej txia ho npua mas nim xa xa tau npua tej plab, nyuj twm mas nim noj noj tau tej plab ces me tsiaj me txhuv ces nkawd thiaj rov los mus ua huab tais khauj khuam ces xab maib thiaj los laij teb ces qab roob qab hav paj qoob paj loo tawg paj li zoo txi txiv thoob qab vaj tsib taug muaj txhab ntej txhab qoob. Xab maib nkawd thiaj rov los ua liaj ua teb qab roob qab hav tawg paj li zoo txi txiv txog paj qoob paj loo txi txiv txog, nkawd thiaj khwv ib xyoos ntuj zeeg qab vaj tsib taug muaj las npua tsiab npua rog pw nrom dov ces nkawd thiaj rov qab los ham nplog txuas ces nkawd thiaj muaj tub muaj ki. Niam no thiaj muaj huab tais khauj khuam, niam ua niam, niam txiv khauj khuam, niam yug ua yug niam me tub me nyuam ces tag li no lawm tiag lawm. Txoj dab neeg mas niag dav ruam ces yog niag puj toog muam nkauj fa, niag Liv Nyug ces yog niag a nyas Liv Nyug. Txoj dab neeg no tas li no lawm os, es hais tseg li no rau nej, nej hnov ces hlub tej me nyuam nrauj me nyuam ntsuag thiab os. Yus yog tus niam ces yog luag tus niam tuag lawm es yus ho mus yuav luag tus txiv los no, yus ho mus hlub luag tej me nyuam ces yog yus tug es tsis txhob hais tias yog txiv tug no na. Yus hlub ces yeej yog yus tug es yus thiaj tsis raug mus ua niag Liv Nyug thiab tsis raug mus ua niag puj toog muam nkauj fa niag dav ruam zaum tom ceg ntoo quaj plwj plwg ntwg os no no es thaum ntuj yuav kaj es tsis tau chaw pw, nim pheej ua plwj plwg ntwg plwj plwg ntwg no ntuj teb qav tag hmo tsis muaj vaj muaj tsev nyob zaum tim tej qab tsuas ua niag Liv Nyug no puag tim xwb os. Nej khaws txoj dab neeg no mus coj, lub neej thiaj li yuav tau noj tau zoo na. No.